mothe twina moaha ni ahuria biathara tutinoka tukihura iguru kana tugika siasa. Our aim ni kuheo clean environment, tuheo andu hega kurutira biathara nigetha biathara citu ciagirire na turihe igoti tondu tutirigite kuriha igoti. Kindu kiria kiratuthinia ni kindu kimwe, tutiagio kurihagio murigo umwe maita meri. Ndungihota kuga ati wandihio muthe 3,000 rucio ti muthenya wa thoko murigo ucio ukiorihie 3,000. The stock oiria na nikiingiza stock ingine unalipisha mara mbili. Imefika mahali hata tuwezi peleka watoto wetu shule, ile maroni maria twinamo ona tutingihota kuriha ciana citu cie mucie ota andu aria angi thiini wa Kenya uria mararoro na magatungatwo wega. Our governor ni twinu ikarire governor ni warugamire giti kia governor na ni tumutite ni etikira guka ground ni atiga gutumana undu wake rio turenda tuhingirio nigetha igoti riri riunganikie wega ria guku thoko eno ritie kuingira mibuko-ini ya aria marongania rika gukinyira kaunti haria agirire. Waiguru ni acokie thoko yothe thiini wona arikia gucokia thoko yothe thiini arikia gucokia thoko yothe thiini tulirihagirio haria gate-ini na tukariha igoti tondu ni tuwi kulipa ushuru ni kujitegemea. Tukiaririria twina ma MCA meri mekagio town irio tutirora boundary tumathura tutai na boundary moke ground mathikiririe kiria turaririria oreo siku zao tuciesambu watatukuta magatukora oha turi na matwetie kura tukameima no akorwo turamathuria maturutire wira turamehoya moke ground na magwa guka ground tutiri no ndungi o tiga kurayo iguru ringi mo. Turahoya gavana witu ageria gutwaramiria thoko eno tondu twina space nini. Ni turahoya mugunda uyu wiaha thutha atugurire na nitutikirite gucoka thiini nigetha revenue ihote kurogoteka na uti mundu arafinga gucoka thiini ona mange turia tucoke kiume giuku ni tugacoka guku thoko eno na thoko icoka na thoko kugo ihoya ni turahoya